Halo, pagi. Gua cuma mau kasih tau lu buat yang demo-demo ya. Demo boleh, tapi jangan ngerusak. Itu fasilitas gedung gerbang DPR itu dibiayain oleh uang rakyat. Pajak kita semua termasuk gue. Setengah mati udah bayar pajak, lu rubuhin lagi, lu rusak lagi. Nenek moyang lu mau ganti, monyet. Kalau demo aja, jangan anarkis. Kayak anak kesetan aja lu. Kayak orang Afghanistan, orang Yaman lu rusuh. Lu kalau mau bikin rusuh ke Afghanistan no, ke Yaman, monyong, goblok PA. Demo menyuarakan aspirasi pakai otak. Lu goblok lu, bukannya mikir kayak ngerusak fasilitas negara. Juga lu bilang Jokowi begini-begini. Tanpa Jokowi kita nggak bisa, Jakarta terutama begini maju. Pikir PA tolol ngesot PA lu.